একটা মুভমেন্ট করবো সামনে। লাইফলাইনে ঢুকছে রাস্তাটা, মুক্ত করতে পারি। হ্যাঁ, গাড়ি নাম্বার হচ্ছে তোমার Bike number na ekhane. Bike number. Bro, bro, bike number. এই তো এই কথা দেখো, ইয়ে হলে। চলো ভাই। আমরা তো এক লোক, আমি কইছি, আমি পুলিশ হয়ে দিয়েছি, আমি পুলিশের লোক কই। এরপর আর কি করবেন? আরে ভাই, তুমি চলো, হসপিটালে চলো। তুমি আর কত পয়সা? বিশাল। ভাই, তুমি আর কত পয়সা? তুমি আর কত পয়সা কিন্তু? তুমি খাই রইছো কিন্তু। আমি খাইছি না কিন্তু। তুমি আমারে বাড়ি দিছো, রং সাইডে আইছিলা। তুমি আমার ইন্ডিকেটর দিছো না আগে? হ্যাঁ? আমি নি, আমি শুধু গ্যারান্টি দিব আমি। আমি এদিকে ঢুক না, আমি এদিকে ঢুক না। চলো, চলো, আমরা লগে চলো না। গাড়ি বল, গাড়ি বল। গাড়ি বল, চলো, গাড়ি বল। তুমি কথা কইতে, আমি তো ঘুরাইতাম না, কথা কইতে কইছি, কথা কইবা নি? হ্যাঁ, তুমি গাড়ি বল। তুমি গাড়ি বল না, চল। চলো, গাড়ি বল। গাড়ি বল, চল। তুমি চলো না। আচ্ছা, স্যার। জানো তো, সাথী ভাই তো। Sir, emne tamo wngkha tabuk? Tabuk to wngya, mane chwng yang Maharajani yang Joyanta Plaza hapnani chwng right side o chwng indicator ri haimani khoroksa borok, mane khoroksa civil person bike bai phaiwi chwngno phai thutar rwkha. Already bo tamnai kisa bo drink bo khaijak. Nini norok khe samni escort tongmani? Chwng khe chini bubak ang to emne khe ADC ni Kamal Colony escort tongmani, emne khe ang bubagrano escort khaiwi bubagrani bo Rajbari o twi tubui phaimani. Acha, hwnkhe bo khui rwphaikha ta na? Bo phai khui rwphaikha. Hwnkhe bo tamo nwngjak da na tamo? Bo kisa nwngjak, drink khaijak bo. Acha, hwnkhe bini sinimung rok mankha da? Bini sinimung khe emni to bung to saimaya, emni to bo police person obo hai.